Welcome to my YouTube channel, Karbi Vin Vlogs. Acha don atum, pini ke special day pusi ning arongpik. Bonta me nelong thangta ave. Kopima pulote chethan dam sinang. Pini ke kopi arni lo pulote kadokave atum sitame chinilo. Pini ke Father's Day. Dei, Father's Day. Lasi laso aputhak abangsi neli chethan nangji pulo. Itum pini Father's Day pulo sitame penang an atum do, kopilo, thangta pimo ave kasinta dei, lason dokok titi mati dei. Adhek atum ke tangka pimo ave, ba adhek atum ke peri pimo ave. Lason dokok titi. Bonta me nanglitum ning pi nangne. Itum ipo aphan mat ipai Mother's Day punon, Father's Day non ta isi lo, isi avelo, langdamlote, sitame itum kopilo dovek nangji pupe, itum along tangka dovek nangji pupe, lapen itum gift pivek nangji pupe. Gift kipi pen le itum ning kechepangsamji lapu ta kali, kalang ke kalanglo, sitame ladak kali, lapen ning keme, ning kangsam pen akardom kachipi, lapu le nangtum chipi sitame henone. Lasi kadokave komatne atum abangke avedet atum sitame dolo. Lapen komatne atum ke dokok atum sitame dolo. Labangso video kevan lake komatne apo avedet lapu aphan kali, komatne apai avedet lapu aphan kali. Labangso video lake asap tomo pen chethan ponji aphansi neli labangso video vanlo. Lasi aphrangsi kadokave aphan sitame Happy Father's Day kadokave aphan tame pipajirlo. Parents do-an aphan sitame. Lasi kadokave apo apai aphan sitame akero pipajirlo. Netum bihek pen asapso pen non the-o an sitame nangkepethe nangkepeding lapen nangkepacharli thek apot ning chingsampiklo. Po atum aphan sitame ning arongpiklo lapen pai atum aphan sitame ning aronglo, athe bihek angko pen non the-o an kemesen agyan nangkepi lapen, for example, ihirjume nangkepi pen non kethe an kadokave atum sitame nangthe nangdinglo, ne detdetlo kadokave ariso ejang atum aphan an tame ihirjume nangpilo ne tame lapen kadokave a-parents epo epai atum aphan an tame achoro pilonang. Lasi pini a-video labangke tomo si neli nangthan ponpo, lasi tomo le chethan ponlonang he. Chethan the aphrang like, comment, share pinon. Tangte atomo le pangcheng ponphitlonang. Lasi don atum, labangso atomo lake ne sitame ning sam-o. Lasonsi hedi hako ahut hedi dolo. Edon ahem, bonta me halaso adon ahem apai ke avelo, apo anchotlo. Lasi halaso ahem along apo aphan asopo abang ason ason hangpik, demand pik, lasonsi dolo. Bonta me lasonsi ihut isi ahut alangtum ne asapso vet si than ponpo, mane an ajir pardingdetlo. Lasonsi hako arnisi arni abangke apo lapen apai, apai abang avedetlo, apo pen asopo lo. Lasi apo abang kam damjoilo. Kam damjoilo, laso aphi asopo abang han an chotunji pulo. Bonta me labangso ahut alang han an chotun bom un ahut labangso ame panepne si, laso akri chingdatsi, pilo hem along rokloklo. La apor ta pilong rokloklo lapen aphi ke hem me chodetlo laso hem. Arni sam apor lo. Arni sam apor lo hem me chodetlo. Laso ahut asopo abang kedamji aphan atovar avedetlo. Atovar avedetlo. Bonta me alang ke bari aphan siksak hoilo mati dei, lasi upai avedetlo. Amatsi anke kopilo, apo abang kam dam pen nangchelelo, vanglo. Laso aphi alang hem me kecho chetheklonglo. Akar ekdom lo, prung anglo, nangpuridun chit ayalo he. Amatsi anke kopilo, apo abang menmen an kelak sitame alang asopo aphan kechepajok nangji pu pen ajok menmen terdundaksi lutdun choklo. Bonta me asopo aphan abang pilo bam hetsi, la-an ame kethe hem me kecho sitame asopo aphan chebam hetsi kopilo alang hong an vanlo. Hong an vanlo, aphi alang apo abang aphan ke me chodetlo. Thithe sitame abang me chodetlo. Me kecho pote dei phere meme langlo pote. ekdom abang lom pethe phere meti matha damlo pote. Sitame me chodetlo aphi kopilo. La-an sitame asopo aphan chepajok mandetlo. La-anlo po tame akanghon. Lasi lasonsi anke lapu asopo aphan sitame pacharli bomlo, pathe padinglo, vangbom vangbomlo, asopo sitame nangthe nangdinglo, officer nangmanlo. Officer nangmanlo, officer nangmandet pen alangtum jirpo jirpi pen arnisi arni abang joidamlo, alangtum hotel along dodamlo, chojunlo, laso ahut bajar along apo aphan chetheklongloklo. Apo aphan chetheklongloklo, kopilo, ajirpo jirpi do-olo, laso amonit abang. Laso amonit jirpi jirpo do-olo, amatsi apo abang damlo, apo ta asopo manak pusi chingki nangkoklo, po pu hang nangkoklo, apotsi po ne hem damji aphan avedetlo, dam rapet nang. Lasonsi pulo, dampo pulote pulo, asopo sitame konelo, amatsi asopo abang pilo laso ahut kipu abang, komatlo nang ne nangchinine pusi pulo. Amatsi apo abang thaklo, ne nangpo kalima pusi arjulo. Asopo poklo. Amatsi anke apo abang aphan lason chipulo, aphi ke kopilo, ningdukpiklo apo abang. Athe pi pusi laso asopo abang kipu ma pote apo abang ke amahang amek saidelo, me kecho amahang avepinlo. Mane abang an tame, bon tame laso me kecho lake asopo aphan kechodet nangji apotsi apo aphansi me choronglo. Sitame apo aphan lason kechipu dolo, apo abang aning dukpiklo. Lasi pulo, po, nang bang me kechodet nangji apot ta nangphan ne nangrapdunlo, nangpejokdunlo. Tebonsita kopi apotsi pini ke nang nephan po pu nanghanghedetlo. Lasonsi pulo, amatsi apo abang tame aning chedukpik anlo. Lasi lapulo, po itum aphan akanghon lake iphang adon. Pai akanghon lake avam adon. Po akanghon pirthe pachechardun nang pusi aphang adon an pardonlo. Avedet sitame kadokave aphan tame pi pejirlo. Komane atum ke avedet pu kamatha atum tame do tahailo. Bon tame nangtum matha nangne. Itum along mo doji kepiji apor nangleji. Dokok atum sitame mesenlo, dokoklo pote do-an pen pi pejirnon. Avedet atum sitame ning kangsam pen kardom pira archonon po aphan. Lasi kadokave atum tame lahenlo atomo ke, lasi kadokave atum sitame ning chibinon, ipo akanghon iphang adon. Jonghe hingno me pusitame pirthe pachechardun nang pu asomar atum aphan do mo, chomo ve non, ajat non sitame, avedet non sitame pi pejirlo. Lasi kadokave atum sitame ning chibinon. Pini avideo ke la-an si kangtonlo, dome thakme. Bye bye. Lasi Happy Father's Day kadokave atum aphan sitame. Ning kangsam pen akardom pi pajirlo. Ning kangsam arecho kadokave atum along sitame po kanghon, pai kanghon ahirjume pedover nang. Dome thakme. Bye bye.